Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри хастар ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей ҫӗнӗ майсем паракан ҫӗршыв Президент платформин проекчӗсене хутшӑнакансем. Ҫамрӑксем республика ертӳҫине Олег Николаева, вӗренӳ министрне Алла Салаевӑна, хула администрацийӗн пуҫлӑхне Алексей Ладыкова студент вӑхӑтӗнчи пурнӑҫ пирки каласа пама ыйтрӗҫ. Яш-кӗрӗм вӗсене тимлӗ итлерӗ. Хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне те пӗлтерчӗҫ вӗсем. Олег Николаев хӗрсемпе каччӑсен ыйтӑвӗсене сӳтсе явма стратегиллӗ сесси йӗркелеме сӗнчӗ. Республика пуласлӑхӗ ҫамрӑксенче, терӗ вӑл. Паян Чӑваш Енре Росатом корпорацин тухӑҫлӑ регион проекчӗ пурнӑҫланать. Вӑл перекетлӗ ӗҫлекен технологисене тарӑн тӗпчеме май парать. Ҫавӑн пекех шкулта вӗренекенсене пулас профессие суйлама пулӑшасси пирки те калаҫрӗҫ. Кӑмӑла каякан ӗҫре ҫын ҫитӗнӳсем тӑвать, аталанма тӑрӑшать. Волонтерсем республикӑра иртекен тӗрлӗ шайри ӗҫ-пуҫа йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Олег Николаев вӗсене ырӑ ӗҫ тунӑшӑн тав турӗ. Шупашкарти волонтер центрӗн директорне Анастасия Тарасовӑна ҫамрӑксемпе ӗҫлекен федераци агентствин Тав хучӗпе чысларӗҫ. Ҫамрӑк ачасемпе, студентсемпе ӗҫлетӗп. Вӗсен тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗллевсене пурнӑҫлама пулӑшатӑп. Пирӗн центрта 4000 яхӑн ача. Ачасем тӗрлӗ мероприятисем ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Тӗлпулура ҫавӑн пекех ҫитес ҫулталӑка мӗнле пулӑмпа ҫыхӑнтарассине сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Чӑваш Енрен тухнӑ паллӑ ҫынсене халаллама сӗнчӗҫ. Унтан пултаруллӑ ҫамрӑксене наградӑсемпе дипломсем парса чысларӗҫ. Вӗренӳре ҫитӗнӳсем тунисене Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи патшалӑх службипе халӑх хуҫалӑхӗн академине тӳлевсӗр вӗренме кӗме сертификатсем пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.